Ахьча Махаз сасра дымҩахыҵит Урыстәыла агәеисырҭахь. Москва атеатр маҷ асценаҿы Искандер иҩымҭа иалху ақәыргыламҭа ахәаԥшцәа актәи аминуҭқәа инадыркны рыхәмаршьа ихнахит. Азал тәын, иҭацәыз ҭыԥк убомызт. Ахьча Махаз Фазиль Искандер иеицырдыруа иепикатә роман Сандро Есчегема ановеллақәа иреиуоуп. Мыцхәы ацәажәара згәамԥхо, агәаӷьра змоу ахаҵа, зажәеи зуси еимадоу анхаҩы, зыԥҳацәа зыргәааз дахьзырхәыз, Махаз изку ажәабжьуп. Агастрольқәа рҟынтәи ҳара ҳаззыԥшу акоуп, ҳазгәарҭарц, иҳәеит актиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Џьамбул Жорданиа. Иажәақәа рыла, агастрольқәа еснагь рыжәҩахыр иқәнаҵоит аҭакԥхықәра дуӡӡа. Иара ақәыргыламҭаҟны инаигӡоит Шьаликәа ироль. Сынтәа хә-спектакльк ааҳгеит, зегь раса ҵакыс иамоу иҟалап, еиҳа аԥсуа аҩымҭақәа еиҳа иахьааҳгаз аԥсуа авторцәа рҩымҭақәа ақәыргыларҭа. Убри акәзар ҟалап еиҳарак еиԥшымзаарас иамоу ари агастрольқәа ԥыхьатәиқәеи. Атеатр иамоу аҵакы даара ирацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Атеатр ахәаԥшҩы изыҳәан иагьгәырлахҿыхзароуп, иагьхшыҩзҵарақәакгьы нанагалароуп. Ауаа еиҳараӡак зҿлымҳара зырҭаша иалацәажәароуп ҳәоуп сгәы ишаанаго. Ауаҩы ҳауада дышхәарҭам иеиԥшҵәҟьа, атеатр актиорцәагьы агастрольқәа рыда изыҟалаӡом. Аашықәса инеиԥынкыланы Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр агастроль дуқәа ирылахәуп. Уи аҵак ду амоуп. Урыстәыла аҳҭнықалақь аҟны иқәдыргылараны иҟоу аспектакльқәа рыбжьара иҟоуп ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа дуқәа рҩымҭақәа ирылху ақәыргыламҭақәа. Ҳара ҳзыҳәан арахь Москва ааира агастроль дуқәа рахь аҵакы ду амоуп, избанзар, ари есышықәса имҩаԥысуа агастрольқәа роуп. Москва ирацәоуп инхо аԥсуа диаспора, убри азыҳәан адгылара ҳазҭо рацәоуп, насгьы хымԥада Росконцерт, еиҿызкааз Министерство культуры России, убырҭ рыбзоурала ҳара иахьа абра Москва ҳалгылоит, есышықәсатәи Русдрама Плано ахь иаҵанакуеит. Хымԥада, ҳашрыдыркылоз зехьынџьара еиуеиԥшӡам. Аурыс ахәаԥшыҩ иаҳа дазхәыцуеит, иаҳа игәахьы инаигоит. Ҳа аԥсуа ахәаԥшыҩ иаҳараӡак иаҳа игәаԥхо аформақәа даҽакоуп, иаҳа, иаҳҳәап, акәашарақәа ахьыҟоу, иаҳа аемоциа ахьыҟоу. Аурыс иаҳа азхәыцра бзиа ибоит. Ахьча Махаз, ари ахьӡ-аԥша, аҭаацәа, ажәеи ауси иреимадара уҳәа реиԥш иҟоу акрызҵазкуа азҵаарақәа шьҭызхуа Фазиль Искандер ихадоу иновеллақәа иреиуоуп. Комедиоуп, ахәаԥшҩы иакәзар, ирацәаны дыччалоит. Избан акәзар, ахы инаркны аҵыхәанӡа Искандер ииуморала игәылҭәаауп. Руки красные, видите, сорвали все аплодисменты, просто на бис вызывали, даже ещё слёзы даже, вот, особенно последняя акапелла просто фантастические. Были буквально 3 месяца назад на этом спектакле в городе Сухум и даже не сомневались, когда узнали, что ребята приезжают с гастролями в Москву. Первым делом, мне кажется, мы купили одними из первыми эти билеты. Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр ахәаԥшцәа иддырбоит даҽа ԥшьқәыргыламҭак, Тургенев иҩымҭа иалху «Абацәеи ахшареи» Маркес ироман «Шәышықәса азаҵәра» ашьаҭала иқәыргылоу аспектакль. Страстной абульвар аҿы иҟоу атеатр аҟны мышкала иддырбоит аԥсуа литература шьаҭас измоу аспектакльқәа ҩба. Баграт Шьынқәба ироман иалху ақәыргыламҭа «Ацынҵәарах», иара убас Џьума Аҳәба ирҿиамҭа шьаҭас измоу «Аҵыҵындра». Шьазина Ханагәыаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.